Республикадағы улуғлар чӧбі саблығ учёный, археолог, востоковед Леонид Кызласовтың 100 чазына чарыдылған пайрамнығ чыылығ иртірді. Ол 1924 чылда кӧрік айының 24-ҷі кӱнінде тӧреен. Аның ой нимес чуртазын, наукадағы чолын Россиядағы ла нимес, тиксі телекей чоны пілче. Ол Илбек Ада чаа соонаң Москвадағы Ломоносовтың адынаң университетте ӱгренген. Хазнаның ӧӧн вузында 58 чыл істеніп, 350 наука тоғызын, 17 монография паза пасха авторларнаң хада 12 книга сығар салған. Прай пӱкӱле Леонид Романовичтің пу архив чыындызын кӧрзең, прай сыххан книга тоғыстарын кӧрзең, анҷа ит салған кізі, прай пу наукада тоғынчатхан істегҷілернің, я, иң артыхтарының арти полар Леонид Романович. Хаҷан полза мынаң мындар пістің чиит улус хайзы хайди даа аның сыххан тоғыстарына, ниме, чапсыра чадарлар, кӧрерлер істезіглерні. Хакасияның тархын паза культура ис-пайын хайраллапчатхан ӧӧн орынға учёный ады 2007 чылда пирілген. Чир-суғ ӱгренҷең музейде ирткен пайрамнығ чыылыда республикадағы улуғлар чӧбінің кізілері, ырахтаң килген паза орындағы учёныйлар араласханнар. Иң аарлығ аалҷы полғаннар Леонид Кызласовтың пала-пархалары. Оларға саблығ паба ағазынаңар аның тӧреен-ӧскен чирінде чылығ, сіліг сӧстер кӧп истер ӱлес тӱскен. Леонид Романович Кызласов, ол хакас чонның сыл оолғыры, саблығ учёный. Кӧп ниме иткен, піс ағаа полдырхапчабыс. Саблығ учёныйның танығлығ чылына тимненіс азынада пасталған. Пайрамнығ пу паза пасха даа чыылығ тоғазығларны республика правительствозы ӱнетін планға кир салған. Танығлығ кӱн чарыдылған Леонид Романович Кызласовтың 100 чазына. Ол пістің ыстап хакас чонның илбек оолғы. Уғаа кӧп пілістер пирген пістің хакас чоныбысха, пос чирінеңер, чоннардаңар, хайзы мында чуртааннар. Аннаңар вот мындағ піс пірдеезі, прайзы алғызып читірчебіс пістің хакас чонның совет старейшинге, хайдағ чахығлар пирілгеннер правительствоға, Верховный Советха, нинҷе-де чыл мының алнында, вот, тимненіс тоғыстары парғаннар, и пӱӱнгі кӱнде вот пістің оңдай пол килді чыыл парарға. Чыл тооза профессор, тархын наукаларының докторы Леонид Кызласовха улуғ хайығ салалар. Аның ады хаҷан даа улуғ аарласта адалар. Леонид Романовичтің регион тилізіне паза Россия науказына хозымы уғаа илбек. Ол 54 улуғ учёный ӧскір салған. Амды олар аның сағыстарын анаң андар таратчалар, амғы тӧллерге читірчелер. Наталья Табакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.